mou lelei ʻe kāinga Tonga. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei he ngaluope ni. Kae ʻatā mo kimaua ʻi he hoʻatā ni ke ma fakahoko atu ʻa e polokalama Talanoa Politikale, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he uike kotoa pē pē mei heni. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa ʻAmanaki Halafihi, ko e founder foki ia ʻo e Fananga, pea ʻoku toe liliu ko e Talanoa Politikale, pe ko e polokalama politikale mo ia. Ka ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa ʻAmanaki ki he polokalama ʻo e hoʻatā ni, pea ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e talanoa ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ko eni, pea kapau ʻe ʻikai ke ongo atu, pea mou toki kātaki fakamolemole pē ka mou toki fakaʻilonga mai. Ka ʻi he hoʻatā ni ʻAmanaki, mālō e tau maʻu e hoʻatā ni. Solo, mālō muʻa e tau lava ki he ʻaho ni. ʻIo. Hangē ko e lau. ʻOku pē kuo ongo atu. ʻO mau feituʻu ni foki he kau ʻapo, e neti mo e meʻa kātoa ko eni. Ko e mo e komipiuta ia ʻoku matemate pē mo ia. ʻO hangē ko e lau nai ko ha meʻa ʻa mai mau ʻa taimi. Kae ʻofa pē ke ʻoua ʻe mate atu e tau komipiuta. Kae lava e tau polokalama e ʻaho ni. ʻOku ou kole pē muʻa Solo ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku fakatapu ai ʻo fale ni. Tala pea mo kāpui mo e tala malu e fonua pea mo e tau lotu lelei. Ka tā muʻa ke tā kamata e tā polokalama e ʻaho ko eni. ʻIo. Mālō e tau lava Solo. ʻIo, ʻAmanaki mālō ʻaupito, ko e tui ko e ʻaho fakafiefia eni ke fakahoko e polokalama Talanoa Politikale ko eni. Ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui ko e tokotaha mahuʻinga koe ʻi heʻene tuʻu ko eni he taimi ni ʻi he talanoa politikale, ʻo fakatatau pea mo e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, mo e ngaahi ngāue ʻoku ke ʻamanaki ke fakahoko. Ka ke kiʻi fakapapauʻi mai muʻa ki he ta kāinga fanongo, ʻoku ke ʻosi fakapapauʻi ho loto te ke kanititeiti Fale Alea ʻi he fili ko eni ka hoko he 2021? Mālō ʻaupito Solo pea ko e tali nounou pē ki hoʻo fehuʻi. ʻIo, pea tau fakaongoongo ai pē kapau ʻe toe fai ha foʻi ʻenisini ai ʻa e tau tama ʻo tolo ai pē ʻo tapuʻi ai pē ʻa e tau vairasi ko eni ʻoku lele, pea mahalo ʻe teʻeki. Mālō ʻaupito Solo, kapau ʻe ʻatā pē ko e tali nounou pē. Ko ia ē. Ko ia. ʻIo, tā ko ē ʻoku mahino ʻaupito ʻa e konga ko ia. Ko e kiʻi fie ʻilo pē ʻe ʻAmanaki ke kātaki ʻo kiʻi fakahoko mai. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ʻoku ou laveʻi ʻoku ke ʻi ʻAositelēlia ko ia, ke fakahoko fatongia ai pea mo e fāmili, ngaahi taʻu lahi eni hoʻo nofo ʻi muli ni. Pea ʻoku ke ʻi ʻAositelēlia he taimi ni, ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo fakaʻaiʻai koe, ke ke foki, ke ke mahuʻingaʻia, pea ke ke foki ʻo kanititeiti Fale Alea ʻi he fili ko eni he taʻu ka haʻu. ʻIo, mālō ʻaupito Solo. ʻAsinga ko e tau komipiuta ko eni ʻoku. Kae tuku pē muʻa Solo ke u kiʻi kinikini ko e ta toki laivi foki eni. Ko ia. Mālō pē he tokolahi ʻoku ʻoatu kotoa ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni, ngaahi tali e fehuʻi he ngaahi vitiō, ngaahi vitiō ko ia e Fananga, pea mo e kiʻi polokalama ko ia naʻa ku fai ko ia ko e Tolu ni Funga ni. Kae fakamolemole pē Solo kau. Tā ko e hangē pē eni ha ta teuteu ke tō ha ta fuʻu maʻala. Ko ia. Pea heʻikai ke ta toe tafoki hake pē utu, pau ke ta ō atu ki kinikini, ʻosi pē ko ia, pea ta palau, pea tisi, pea ta ʻalu ʻalu pehē atu ai pē. Tuʻunga ʻi he ta fuofua taimi ko eni Solo ko ē, ʻoku ui pē foki ʻe au ia e faʻahinga laivi pehē ni, ʻoku hangē ko e fakatapu ko ē naʻe ʻosi nau faki. Ko e hā e melemela ʻaupito pē eni ia Solo. Ko ia, ko ia. Ko e ta toki laivi foki eni pea ko e foʻi fakakaukau pea, ko e tefitoʻi fakakaukau Solo ki he fakakaukau ni fekauʻaki mo e fehuʻi, ke u kinikini ai. ʻOku ʻoku ou manako maʻu pē ʻe Sylvester ki he taimi ʻoku ou talanoa ai pe te u lea ʻi ha konifelenisi, ʻa e siasi, ʻa e community. Ke fokotuʻu haʻaku kiʻi kaveinga, ʻo hangē nai ha kiʻi foʻi fetuʻu ke u muimui ki ai. Ko ia. Kapau te tau fakatokangaʻi, kapau te te lea taʻe kaveinga pē kuo te ʻalu ki hema, ʻalu ki mataʻu, ʻalu ki ʻolunga, ʻalu ki lalo. ʻO te lele tavale holo pē. ʻIkai ke fuʻu maau fēfē ʻa e anga ko ia e talanoa. Ko ia. Pea, ʻikai ke ko e talanoa ia ʻi he lea ki he taimi ʻoku te lea ai he ngaahi fakatahaʻanga pehē. Ko e ta talanoa ko ē he ʻaho ni Sylvester, ko e ta talanoa fakapolitikale. Pea, ko ia, ʻoku ʻikai te u hanga ʻo ʻai ha ta kiʻi kaveinga, ka ʻoku ou feinga ke toʻo mai ha kiʻi sitepu ke ta kakakaka ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ua foki ʻa e sitepu ʻe Sylvester. Ko ia. Ko e natula ʻo e sitepu, ko e te ʻalu pē ki ʻolunga pe te ʻalu ki lalo. ʻIkai ke te sio ki ha taha ko ʻene kaka ke ne ko au ke vae ua, pe manga ki hema, pe manga ki mataʻu, pe manga ki mui. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻe ta fuofua talanoa ko eni Sylvester ke hanga ʻo ʻomai ha kiʻi sitepu, ke ta kakakaka lelei ai mo ta māʻopoʻopo ʻoua te ta toe mangamanga takai holo. Ka ko e tefitoʻi fakakaukau ʻe Sylvester ki he sitepu mo hono ʻulungaanga ʻoku pehē ni. Naʻe kamata ko hono ngaahi ko ē ʻetau sitepu, naʻa tau kamata ʻaki e fanga kiʻi sitepu ʻakau. Ko ia. Pea, naʻe ʻi ai e palopalema. Ka ko e sio ko ē ʻa e kau tufunga sitepu, naʻe ʻi ai e palopalema heni. Ko e palopalema ki he ʻakau ʻoku pōpōvave. Ko ia naʻa nau hanga leva ʻo toe faʻu mo e kiʻi sitepu ʻe taha, ko e kiʻi sitepu ukamea. ʻAki ke hanga ke toʻo e fakakaukau ko ē ʻoku pōpōvave ʻakau. Pea tau aʻu mai ko ē ki he foʻi sitepu ko ia, ʻoku toe ʻi ai pē hono palopalema ʻe hono. ʻOku mamafa e ukamea ia. Tau ngaʻunu leva mei ai ki he foʻi faʻunga ʻe taha ʻoku pehē hono fakalea ko ē. Tau ʻomai e palasa. ʻUluaki ʻoku tolonga, ua ʻoku maʻamaʻa. Pea tau fiefia ai. Ka ʻoku fakatalanoa ko e poini ʻe Sylvester, ke hanga takitaki mai ʻeta tokanga ki he poini ko ē mo hoʻo fehuʻi. Ko ia. Pea, tau aʻu mai ko ē ki ai, ʻoku toe kei ʻi ai pē palopalema ia ʻo e sitepu ko eni. Pea, ko e palopalema ʻo e sitepu ko eni, ko e tama ko ē ʻoku kaka he sitepu. Maʻu e tolonga ia, maʻu e maʻamaʻa. Ka ʻoku fakapēpē ko e tama ia he ngāueʻaki. Ko e ʻuhinga tau hanga leva faʻu mo e foʻi sitepu, ʻa eni ʻoku tau lolotonga, ko e lolotonga ni ia. ʻOku tau ui ko e sitepu ʻuhila. ʻE ka tuku pē tama ia tuʻu ai, ʻalu, ʻalu ki ʻolunga, ʻalu, ʻalu ki lalo. Hangē pē ko e lifi, Sylvester, ē? Ko ia, ko ia. Ka ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai. ʻA ia leva ʻoku foʻi fakakaukau ko ē ke toe faʻu ha foʻi sitepu. ʻOku ʻi ai pē mo e palopalema ia ai. Faʻu leva foʻi sitepu ko ē, Sylvester, ʻoku ui ko e sitepu kasa. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku teʻeki ke tau aʻu tautolu ki ai. ʻO hangē ko eni, Sylvester, hangē ko e talanoa ko eni. ʻA ia ko e hū atu pē ka kiʻi foʻi puha, ʻoku hūfanga he fakatapu, komoʻi kita. Ko ia. Pulia kita ia pea toki puʻaki atu pē hena. Hangē ko eni, ke pehē mai ka ʻamanaki, haʻu ki Nuʻusila ni ke ta talanoa. Ko ia. Pea ko ʻeku hū pē ki heʻeku sitepu kasa ʻo komoʻi au ʻo pulia pea u ʻasi ki ho tafaʻaki. Ko ia. Ko e foʻi sitepu hoko ia he kahaʻu ʻe Sylvester, ē. Ko ia. Ko ʻeku poini, Sylvester, fekauʻaki pea mo e fehuʻi. Ko e tefitoʻi fakakaukau ko ē ki heʻeku ʻalu ko ē fili Fale Alea. Kuo pau ke te vakili kotoa mai hisitōlia ʻo lue mai ai, ʻo aʻu ki ha foʻi tuʻunga, pea te toki hanga fakakaukauʻi e meʻa ko eni ʻoku hoko. Pea, ka ko e tefitoʻi fakakaukau ia, ʻa e kinikini ko eni e foʻi fakakaukau, ka ʻe tuku muʻa Sylvester ke ʻomai e kiʻi sitepu ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻUhinga ko e kiʻi sitepu ko eni, ko e kiʻi veesi lauloto. Fai ʻaki ko ē hono fakatoka ko ē ʻa e kiʻi foʻi fakakaukau ko eni. Ko e kiʻi veesi lauloto ko eni ʻe Sylvester, ʻoku hā ia he tohi ko Sēmisi. Vahe hono ʻuluaki, veesi hono ua ki hono fā. Kei maʻu ka haʻo veesi lauloto, Sylvester? ʻIo, ʻoku kei maʻu lelei pē e fanga kiʻi veesi ko ena, Masinaki. ʻIo, ka ko ʻeku kiʻi sitepu ia ko Sylvester, ʻoku pehē hono fakalea. ʻE hoku kāinga, te u lau ʻi ka tu hanga fokotuʻutuʻu ʻeta kiʻi sitepu ke ta luelue ai. ʻE hoku kāinga, ʻo ka mou ka tō ki ha ʻahiʻahi kehekehe, tui ia ko e meʻa fakafiefia. ʻO ʻilo ko e ʻahiʻahi ʻi hoʻomou tui, ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. Kae tuku ʻa e kātaki ke ngāue ki he haohaoa, tau tuʻu kakato ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Fekauʻaki mo e fehuʻi ʻe Sylvester, Ko ia. Ko eni ʻeku kamata. ʻoku kamata ʻi lalo, pea ko e kamata ko ē ke u fili ko ē ke u ʻalu ʻo fili Fale Alea, ʻoku ʻi ai e foʻi fakakaukau mālie, ʻoku ʻi ai e foʻi fakatokanga mei he kiʻi sitepu ko eni ʻoku pehē mai, ʻe hoku kāinga. ʻA ia kapau te hanga ʻo kuli he kiʻi foʻi fakakaukau ni Sylvester kiate au pē. ʻE ʻamanaki, ka ke ka tō ki ha ʻahiʻahi kehekehe. Taimi ko eni ʻoku ou tuʻu ai ʻi lalo he kiʻi sitepu. ʻO pehē, ʻahiʻahi fēfē. Ko e hā e ʻahiʻahi ko eni ʻoku lau ko ē. Pea toe ʻomai pē he meʻa ʻa e fakalotolahi kiate au. Ui, ʻa e foʻi ʻahiʻahi ko ia ko e meʻa fakafiefia. Pea foʻi ʻahiʻahi ko eni Sylvester ʻoku ou tui ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē. Ko e taimi pē ka te ngāue ki ha feituʻu kehe, pe te ʻalu ki ha feituʻu kehe, ʻoku ʻikai pē ke ha fuʻu ʻahiʻahi fēfē ia. Ko e malaʻe ko eni ko ē ʻa e politikale, mo hono teuteuʻi au ko eni ʻeta kinikini ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi. ʻA ia ko e ngaahi ʻahiʻahi ʻuluaki eni te u kiʻi lave pē ki ai, ʻe Sylvester. Kuo pau ke taʻaki kotoa au. Hoku puipuituʻa, ko ʻeku fānau, ko hoku mali, ko ʻeku tamai mo e faʻē, ko ʻeku fanga kui, kui ua, mo e kui kuo popo hono hui. ʻE taʻaki kotoa mai ia ki tuʻa, ʻi he foʻi ʻahiʻahi ko eni. Ka ko e fakalotolahi ki he sitepu ko eni Sylvester ke u meʻa ʻoku pehē mai, ui e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ko e meʻa fakafiefia. ʻIo. Pea hoko atu ko ē ki he sitepu ke u kakai, ʻoku ʻi ai ʻeku tui, ka ʻahiʻahiʻi ʻeku tui, ko e hā ʻeku tui? ʻOku ʻi ai ʻeku tui fakapolitikale. Ka ʻahiʻahiʻi e foʻi tui ko ia, pea ʻoku pehē leva ʻeku fakakaukau ia Sylvester, ui ia ko e meʻa fakafiefia, ko e hā hono ʻuhinga ke fakatupulekina ai ʻa ʻeku kātaki. Te u ʻomai pē ha kiʻi talanoa Sylvester, ko e anga lau ka lōloa pē, ke ʻilo pē mīsini talanoa ko ʻene lele pē, ko e pē toe tuʻu. Ka toki hū mai pē ʻo ʻomai ha kiʻi fehuʻi. Ka ko e kinikini pē ke fehuʻi ʻuluaki ko eni ke ʻomai. Kae tuku muʻa ke ʻomai ha kiʻi foʻi talanoa fakatātā pē ke toe veuki ʻaki ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Ko ʻetau sio ko ē ki he kau star. Ko ʻetau sio ki he kau star, ʻoku nau tui mai ki he foʻi siueli. Hangē ko e kiʻi foʻi koula ko ē ʻoku ou tui atu ko ē. ʻOku tau manumanu melie ia. Kapau te tau hanga ʻo fakafoki e kiʻi foʻi siueli ko ia ʻo tau lele holomui mai mei he foʻi sitepu ʻo aʻu ki he kamataʻanga, te tau aʻu ai ki he foʻi meʻa ko eni ko e foʻi vāsua, pe ko e mataʻitofe, hūfanga he fakatapu. Pea ko e natula ko ē kimuʻa ke hoko ko ē foʻi siueli ʻo kakato. ʻOku ʻi ai hono ngaahi founga ke fou mai ai. Hangē ko ʻeku talanoa ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu, ʻoku ou hanga ʻo feingaʻi ke u akoʻi ʻa e lele mai ʻetau hisitōlia. Pea ʻomai kiʻi fakatātā ko eni ke fakafaingofua ʻaki. Ko e kiʻi foʻi pehē tokua ko e kiʻi foʻi tofe ko eni ʻoku nofo pē ʻi tahi. Pea hūfanga he fakatapu ko ʻene founga ʻene maʻu ʻene meʻakai Sylvester ko e fakamanga pē. Pea ka pehē kapau ʻe tau ha ika ʻi ʻolunga, pe houa ʻōseni, pe tō ha foʻi maka, ʻo tō ʻi loto he kiʻi foʻi tofe ko eni ko e kiʻi foʻi vāsua. ʻOku ʻikai foki ha kiʻi nima e tofe ke ala hake ʻo toʻo lī ki tuʻa. Ka ʻi he foʻi taimi ko ē ʻoku tō ai kiʻi foʻi maka ai, ʻi he ʻuluaki sekoni pē, kamata ke ne mili. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ke feinga ha foʻi meʻa ke lī ki tuʻa. Mili ko ia, mili he sekoni, mili he miniti, mili he houa, mili he ʻaho. ʻEne mamahi ko ē kiʻi foʻi maka ko ē ʻoku tō ʻi loto ʻe Sylvester. Pea mili atu he uike, mili he māhina, mili he taʻu ʻuluaki, mili he taʻu ua. ʻAlu ia mili ʻo aʻu taʻu ia 10, kae tipeni he kakai ko ē te nau toki ō mai. Pea ʻikai ke kei hoko e kiʻi foʻi maka ia ko ia ia ko hono mamahiʻanga Sylvester. Ka kuo kamata ke hamolemole kiʻi foʻi maka ia, ē? Pea aʻu ki ha taimi kuo ngingila e kiʻi foʻi maka. ʻIkai ke kei hoko e kiʻi foʻi maka ia ko hono mamahiʻanga, ka kuo hoko ia ko ʻene mataʻikoloa. Pea tau sio ai ki he kamata mai e kiʻi foʻi meʻa, pea ʻalu atu pē he lau houa e kau fāngota ia mo e kau kumi mataʻitofe, ʻo toʻo mai e kiʻi foʻi tofe ʻo ʻave ʻo tui ko ē he kau star ʻo tau sio ai ko ē he mataʻitofe. Ko e poini ʻeku talanoa ʻe Sylvester. Kapau naʻe ha kiʻi ngutu e foʻi tofe ko eni. ʻE moʻoni ʻetau fakahua ko ē ʻi Lama ko ē mo Vavaʻu 16 ʻoku pehē ko hono fale ʻa. Ke mou hauhau ai ʻi fē ia pea mou ō mo toʻo e mataʻitofe. Ko ia. ʻOku mou pehē ko ha foʻi hingoa tavale au, ke mou hauhau, pea mou ō mai ke ʻosi e fuʻu taʻu ʻe fiha ʻeku milimili ʻeku mataʻitofe. Ko e poini ʻeku fakatalanoa ʻe Sylvester, ʻoku pehē, ʻoku pehē anga ko eni ʻeku pehē ko e ʻuluaki ke u ʻalu. ʻOku ʻi ai e mataʻikoula ia, mataʻikoloa ia, ʻoku ou fakakaukau ki ai. Ka kuo pau ke u kaka. ʻOku ʻOku ʻikai ke ngata pē foki e fili Fale Alea ʻe Sylvester, naʻa ku toe faʻu, ko e fuʻu punake, toe faʻu mo e kiʻi hiva. Naʻa ku faʻu ʻeku hiva ko eni ʻo ʻave ki hoku fanga kiʻi lamutu ke nau hanga ʻo hivaʻi. Pea taha e fakakaveinga ʻeku hiva ko eni, ʻio, ko e pole ko eni, ko e pole ki he moʻunga. ʻA ia ʻoku fokotuʻu e kiʻi step ko ē naʻa ta lave ki ai ʻe Sylvester, ke u kakakaka ai. Pea ko ʻeku pole, ko e pole ko ē ki he Fale Alea, ko e pole ʻaupito pē ia ko e kaka moʻunga. Ko e pole. ʻOku ʻi ai e fuka ʻoku ou pukepuke, ʻoku ʻi ai e fuka ʻoku ou pukepuke Sylvester, ke u kaka he step ko eni. ʻA ko ē ki he Tīsema ko ē taʻu foʻou Sylvester. Te mou fanongo he tau letiō mo pehē mai, ko ʻAmanaki Kātoanga Halafihi, kuo ne hunuki e fuka ʻo e ikuna ʻi 2016. Pea ʻalu ki ai. Ko ia, fakapoupou atu ʻa ia, ko e feituʻu eni te ke fili ai ko e vāhenga ko Vavaʻu 16, ē? Mālō ʻaupito ʻEnaki, ʻio, ʻoku ou tui ko e mahino ʻaupito kiate au he fakamatala ʻoku ke fai, mo e huluhulu talateu ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. ʻOku ke fuʻu mateuteu ʻaupito, tautautefito mo e ngaahi polokalama ʻoku ke fakahoko he fananga. ʻOku ou anga pē foki au ke fakapolokalama toko taha pē, ko pato pē ko e kamata lele ha foʻi houa ʻe tolu pe houa ʻe ua. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito e ngaahi teuteu ko ia. ʻA ia kapau ko e fakameʻa, ko e motivation ena naʻa ne fakaʻaiʻai koe mo e ngaahi step ʻoku ke talanoa ki ai. Pea mo e koula ko ena ʻoku ke ngaahi lau taʻu eni ʻoku ke hanga mili ke ke foki mo ia ki Vavaʻu 16. ʻA ia ko e, ʻi hoʻo fakakaukau atu ko ē ki he vāhenga ko ē Vavaʻu 16. Kapau te ta kiʻi afe ki Vavaʻu 16 ki he konga ko ia. Naʻe maʻu haʻo kiʻi faingamālie ke ke savea ʻi Vavaʻu 16 ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai he taimi ni ki ha kanititeiti ke hū ki ai. Pe ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia? Mālō ʻaupito ʻe Sylvester. ʻOku ou tui ko e, ʻoku hangē ko e lau kotoa e kau kanititeiti, kuo pau ke fai ʻete homework. Ko ia. ʻI muʻa ke te fili e ngaahi meʻa ko ia. Pea kuo ʻosi maʻu kotoa e ngaahi fakafehuʻi ko ena ʻoku ke lave mai ki ai. Hono savea ko ia ʻa Vavaʻu 16. Pea ʻoku ou tui ʻoku te ta toki lavelave, naʻa ko e ta ʻosi pē ko eni pea ke poloka mai ʻo nau toe hū mai. Ka ʻoku ou tui ʻoku kau ia ʻi he ngaahi fehuʻi mahalo ʻi heʻeku fuʻu tohi fehuʻi, ʻoku fika 20 tupu e fehuʻi ko eni ʻoku ke tuku mai. Ko ia. Ki he fakakaukau ko eni. Pe kuo ʻosi saveaʻi mo ha e ngaahi founga, ka ʻoku ou tui ko ʻene toki loloto atu ʻeta talatalanoa, ʻe fai e lave kotoa ki ai, ʻoku hangē ko e lave, ko e hā e tokolahi mei he kolo, mo e ngaahi meʻa ko ia, kuo ʻosi fai e maau ʻe Sylvester, e ngaahi savea ko ia, mo hono fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ou fie lave au ia ki he hangē ko e ta fefoki pē ki he ta fehuʻi ʻuluaki, Ko ia. Ka kinikini mai mei ai. ʻOku hangē ʻoku ʻalu ʻeta fehuʻi ʻa taua ke teuteu ke utu ʻeta maʻala ʻa taua ka teʻeki ke ʻi ai ha palau mo e meʻa ke kini. Ko ia, ko ia. Ka molemole pē Sylvester naʻa ku fai ha koa noa ʻo ngaahi fehuʻi. Ka ʻoku ou hanga ʻo fakalea, pea maʻu pē ke ta luelue kakaka pē mei he sitepu ki he sitepu. Ko ia, ko ia. Pea, ko e taha foki e tefitoʻi ʻuhinga ko ia ʻeku ʻalu ko ia fuli Fale Alea, ke ta foki e taha pē ʻuluaki. Ko ia. Ko e, ʻoku nima mātē pē foʻi meʻa ʻoku fai ai e fakakaukau ʻe Sylvester. Ko ia. E foʻi fakakaukau ko ē ʻoku ne poleʻi au ke u foki ki Vavaʻu 16, ʻa ia ko hoʻo lave, ko eni ko ta huaʻaki, ko e feituʻu ia te u ʻalu ʻo fili mei ai, Vavaʻu 16. 16, ko ia. Ia, ʻio, ko ia. Pea hangē ko ʻeku lave Sylvester, ki he hiva ko eni ʻoku faʻu, ko e kamata pē eni ia mei he foʻi noa. Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ki he foʻi noa, ʻoku ke sio mai pē koe ka au, ko ʻeku ʻuhinga ko ʻeku puipuituʻa, ko e fāmili ʻoku ou kau ki ai, meʻa kotoa ko ia, noa kātoa Sylvester. ʻI he anga ʻetau nofo fakasōsaieti, pea mo e nofo ʻi Tonga. Pea ko e taha ia ʻi he ngaahi foʻi pulu, pea hangē ko e kiʻi sitepu naʻe fokotuʻu ʻe ʻahiʻahiʻi au. ʻA e ngaahi meʻa kotoa ko ia, kae tuku ʻeku tui pea kātaki, ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ke ngāue ke kātaki, ko e ʻuhinga ke u haohaoa. Pea, fakamolemole pē Sylvester, ʻoku komipiuta matemate. Ka ʻoku ongo lelei atu pē, ē? Ongo lelei mai pē ʻAmanaki ʻo talanoa. ʻIo, mālō Sylvester. Ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻe nima ko eni ko ē ʻeku ʻalu ko ē fili Fale Alea ʻoku pehē ni ia. Ko e ʻuluaki, ʻa e tefitoʻi ʻuhinga ko ē ʻoku ou fiemaʻu ai ke u foki ko ē ki Tonga, Fale Alea, ʻuluaki pē ʻoku ou kei moʻui. Ko ia. ʻA eni ʻoku ou lea atu ai, pea ke lea mai. ʻOku ou tui kapau naʻa ku ʻosi mate, he ʻikai ke toe fai ha. Ko e moʻoni ka e, ia, ʻoku ou lea, ka tau ʻo fili Fale Alea, ē? Ko ia, ko ia. Ko e tau mate pē, pea he ʻikai ke toe fai ha ʻo ia. ʻOsi, ko ʻene ʻosi, ē? Ko ʻene ʻosi ia. Ē. Ko e fakakaukau ko hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku vīsone, Ko ia. ē, Sylvester. Kau kiʻi lele pē foʻi nima kapau te u toki ʻai ha tau mālie, fakaikiiki. Ē, ko ia. Ko e konga leva hono, ko e konga leva hono ua, ʻoku ʻalu ko ē fili Fale Alea, ʻoku ʻi ai ʻeku vīsone. Ka ko ʻeku vīsone ko eni naʻa ku hanga ʻo tuku atu ē Sylvester, ko e foʻi vīsone ʻoku pehē ni, ʻeku tuku ko ē heʻeku poster, ko hoʻo mamahina ʻoku ou ongoʻi he naʻa ku moʻua ai foki. Pea u toe fakalahi atu leva ʻi lalo, ʻofa, tui mo e ʻamanaki, ka ko e ʻofa mahulu atu ʻi he tolu ni fungani. Pea naʻa ku hanga leva ʻo ʻai ʻeku kiʻi polokalama ko ē ko e tolu ni fungani. Ko ia. Ka ko hono, ko e ʻuhinga ko e talaivi ko eni, manatuʻi ko e ngaahi draft pē, pe ko e ngaahi fakaeneene pē, Ko ia. He naʻe ʻikai ke puli foki au, hangē ko e fehuʻi ko ē fika ua, pe naʻe fai ha savea. ʻIo, naʻe ʻosi fai e savea ko ia, ko e kaveinga ia ko eni ia naʻe ʻai ia ʻe Tafaʻetangata. Ko ia. ʻE ʻEtu he 2014, mahalo ko e 13. Naʻa ne ʻai e foʻi kaveinga ko eni, kapau pē te toki loto ke hanga ʻo fakaveteʻi e foʻi fakapona ʻa ʻEtu, ʻoku makehekehe pē. Naʻe pehē ʻe ʻEtu ko ia, ko hoʻo mamahina ka kuo u ongoʻi he ʻoku ou moʻua ai foki. Ka ke, ko e foʻi ʻīsiu kehe ia te ta lave ki ai. Hangē ʻoku meimei fōtunga tatau ʻa ʻema kaveinga. Ko e kaveinga ko eni totonu ka ʻaku ko ē te u ʻalu ko ē kemipeni ʻo pehē, ko hoʻo faingataʻaʻia na ʻoku ou ongoʻi he naʻa ku moʻua ai foki. Kae toʻo e mamahi ia, toʻo e mamahi, ē? Kiʻi ongo lelei ange faingataʻaʻia, ē? ʻIo. ʻEku, ko e anga pule e kasi ʻo, ē. Ko hoʻomou faingataʻaʻia na, ʻa ia ko e foʻi fakakaukau, ko e foʻi meʻa moʻoni ia. Ko e tau toki hanga ʻo ʻai, pea hangē ko e foʻi tefitoʻi kaveinga, ke tokoniʻi e faingataʻaʻia. Ka te ta toki lelelele loloto atu, ʻoku ʻikai ke u tui au ke pehē ko e tokoniʻi e masiva. Pe ko e liʻaki e masiva, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha masiva ia ʻi Tonga ē Sylvester. Ka ke ko e foʻi meʻa ia ʻe toki ʻai ʻa mui he ta ua atu. Ka ko ʻeku lave pē ʻaku ia ki he fika ua ko ē, ʻa ʻeku taumuʻa ki he foʻi fakakaukau ko eni, ko ʻeku vīsone. Pea ko hono tolu leva, ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku misiona ke fai ai ʻa e ngāue. Ko e vīsone pea mo e misiona. ʻOku ui ko e ʻofa pē te ne lava ē Sylvester. Ko e foʻi misiona. Pea hono tolu leva ia, ko e foʻi meʻa ʻoku faʻa lahi ai e tātālanga. ʻOku ʻikai ko haʻaku fili ʻaku ia Sylvester ke ʻalu ʻo fili Fale Alea, ko hono ui au. Kae kehe te ta toki fakaikiiki e tafaʻaki ko ia. ʻA e kehekehe ʻa e meʻa ko e ui, pea meʻa ko e fili. Mahalo ʻoku vakili e kau tama tokolahi ʻo pehē, ko e hā, ko e hā mai ʻOtua kia koe ʻamanaki ke ʻo ui koe, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ia ko e ui koe, ko e ʻuhinga ia. Kae kehe te ka ta toki meʻa. Ka ko e fakaʻosi pē ia, ʻi hono taumuʻa fika nima ko ia ʻeku fie kau ke fili Fale Alea Sylvester, kuo u mateuteu. Fakaʻatamai, fakalaumālie, pea mo e fakasino. Ka ke kau kiʻi koma ai Sylvester, ke u mai. Ko ia, ʻoku ou mālō ʻaupito e ʻamanaki, ko e taha eni e ngaahi, ko e sio ki he ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻaonga ʻaupito hoʻo kamata pē ko ē ʻa e taʻu mo ke kamata leva hoʻo kemipeini mai hoʻo ngaahi fakakaukau mo tuku ki he kakai. Ko e sio mapunipuni ʻaupito e fakakaukau pea ko e taha eni e ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻaupito ʻoku ke hanga ʻo fokotuʻu maʻa Vavaʻu 16. Ko e tafaʻaki foki ʻoku fai e talanoa ki ai he taimi ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhi ko e teu Ko e talanoa taua he ʻaho ni te u ʻoatu pē ngaahi fakakaukau mei he fehuʻi. Ka kapau ko e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga mei ho tafaʻaki ʻoku ke fiemaʻu ke ke talanoa ki ai pea ke hoko atu pē ho talanoa ai, ko e ngaahi te u feinga pē ke u muimui atu he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke talanoa ai. Ko hoʻo tala lave ko ē ki he vīsone. ʻA ia ko hoʻo vīsone foki ʻoku ke tala mai, ko hoʻo mamahina ʻoku ou ongoʻi he naʻa ku moʻua ai foki. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakasino ai ʻa e foʻi vīsone ko ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e kau fili he ʻaho ni. ʻOku tala mai foki nautolu ko e tō pai, pe ko e fā vai, hūfanga he fakatapu. ʻOku ʻi fē ʻa e vīsone he foʻi tuʻu ko ia, ʻi he ongo foʻi meʻa ʻe ua ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe Vavaʻu 16? Mālō ʻaupito, Sylvester. ʻA ia e ngaahi fehuʻi mahuʻinga pea ʻoku ulo. ʻIa, ko e hangē ko ʻeku fakatalanoa ko ē ki he ta kiʻi sitepu, he ta lele mei he ʻakau, ukamea, palasa, pea ta haʻu sitepu hila he taimi ni. ʻIa, taimi ni ko e foʻi sitepu ko ē te u hanga ko ē ʻo sitepu kasa. Ko ia. Ka ko e foʻi fokotuʻutuʻu ē ko ē ta talanoa ki he ta kakakaka ko ē he sitepu. ʻOku hangē ko e lau ko ē meʻa. Ko hai naʻe tui, Sylvester, ʻe ʻi ai ha taimi ʻe tētē fuʻu ukamea he ʻao. He ʻao, ē? ʻAi, tau sio ko ē ki he punake ʻa e vakapuna ia. Ko e meʻa noa pē ka tau tolo tau kuonga ni. Ka naʻe tau foki ki he hisitōlia, naʻe ʻikai tui ha taha ia ʻe faifai. ʻOku kiʻi fakalaumālie ange pē ʻa e meʻa ia. ʻA e pehē ko e vaka ʻoku tētē ʻi he tahi. Ko ia. Ka ko ʻene tuʻu ko eni ko ē, ʻikai ke pehē ke ha tau tui ha taimi ʻe tētē fuʻu ukamea he ʻea. ʻO hangē pē ia ko ʻetau aʻu mai ki he kuonga ni. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi te tau fesiofaki ʻi he faʻahinga meʻa ko e tekinolosia ko eni he taimi ni. Ko e taimi ko ē, ko e tohi ko ē, ka ko e kiʻi kaumeʻa, Sylvester, he taimi tau kiʻi fai kaumeʻa ai, ko e tohi pē kiʻi nima, lī atu, lī mai. ʻIo. ʻAi pē mo ke hanga holo naʻa tau mai ha fuʻu meʻa mei mui. Ki honau ngaahi leʻo. Ko ia. Ko e ʻaho ni kuo tau lava ʻo fesiofaki pē ʻi he taimi ni. Ko e ʻalu ko ē ʻa e ngaahi te. ʻA ia ko e poini ē, Sylvester. Ko ʻeku siofi ʻa e halanga ko ia ko ē ʻo e kau fakafofonga. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē, foʻi sio ko ia. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni. Tau ʻai pē lea moʻoni ē, Sylvester. Naʻa tau fononga mai fakafofonga mei talu e kamata ʻa e hisitōlia he hū ʻa e kau fakafofonga ki loto, ko ʻetau fakatau ʻetau vouti. Vouti, ko ia. Pea ko e hū mai ko ia ʻa e fananga, ʻa ia ʻoku tau sio ko e ke ʻaonga e fā vai, kae ʻaonga e tō pai. Tō pai, ko ia. ʻOku tuʻu pē taha ʻeku ngaahi vitiō, ʻosi hanga ʻe au ia ʻo veteʻi ʻa e foʻi fakapona ko ia. Ko ia. Ka ko ʻeku sio ia. ʻA ia ko e kiʻi tuʻu au ia ʻi he foʻi tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko e nofo ko e kau fakafofonga ko eni. Ko ʻenau sioʻi ʻa e kau fili ke nau fai ha founga ke nau fili ai kitautolu. Ko ia. Ko e sio ko e ʻaʻaku ia ē Sylvester, ʻo hangē ko ʻetau kiʻi puha kasa, ko ʻetau fakamaama ʻa e kau fakafofonga. Ko ia. Ko ia. He ko e ke fai ha ʻanalaiso ia ʻa e kau fili. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻe kaveinga ko eni ko e, ko hoʻomou mamahi na ʻoku ou ongoʻi, ko hoʻo faingataʻaʻia na ʻoku ou ongoʻi. He ko e palopalema ʻa Tonga ia ē Sylvester, ko e houʻeiki pe ko e kau tuʻi. Ko e palopalema ʻo Tonga ia, ko e kau fakafofonga. Ko ia. Pea kapau leva te tau hangē ko ʻeku fakatalanoa ko ē he ta kakakaka sitepu, tau fakafoki ki hotau hisitōlia. Ko e hā e palopalema, ko e hā e founga ko ē naʻe haʻu ai ʻetau kau fakafofonga, ko ia ʻoku fai ai e palopalema. Naʻa tau hanga pē tautolu ʻo fakatau pē ʻetau vouti ʻa e kakai. He naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia, ʻoku ou tui naʻa tau Tonga ta kei talavou. Kapau te u kiʻi talanoa ki he foʻi hisitōlia ko ē tuʻu ʻau mai fakafofonga ē Sylvester, ē. Ko ia. Ko e manatuʻi ko ʻetau, hangē ko ʻetau foki ki heʻetau hisitōlia, naʻe ʻikai ke kau ha kakai ia ʻi ai. Ko e fakafofonga ko ē ʻa Tonga ia, ko e Fale Alea ʻa Tonga ia, ʻoku tau ʻosi ʻilo pē mei heʻetau hisitōlia, mālō ʻosi lave pē ki ai pea mo Siosiua Lafitani. Ko e Fale Alea pē ia ʻa e tuʻi mo e houʻeiki. Ko ia. ʻAki ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, ko e ō mai pē ʻa e houʻeiki ʻo tokoni ki he tuʻi. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha ē Sylvester, ko e tuʻi pē taha naʻe ʻi ai ʻene vīsone. Ko ia. Ka naʻe ʻikai ke toe ha vīsone. Taha ko e Fale Alea ʻo te ʻai vīsone. Ko e taha ia ʻa e ngaahi foʻi sio ko ē ʻa e fananga mo e tolu ni fungani, ʻoku tau moveuveu ʻetau ʻai vīsone. Ko ia. Kapau naʻa tau foʻi vīsone pē taha. Ka ko ʻeku talanoa ni ki he kamata mai ko ē ʻetau hisitōlia. Sai, tau lele mai ko ia ē Sylvester naʻe ʻi ai ʻetau kavei koula, naʻe ui ko e kavei koula ʻe fā. Fā. ʻA ia ko ʻetau fakahapahapa, tau hiva, mamahiʻi meʻa, pea mo ʻetau loto tō. Ko e foʻi fā ia, naʻe Naʻe fai mai ʻaki ʻetau fononga. Ka ke sio ki he meʻa ki he anga e hala fononga mai ko ē ʻetau Fale Alea. Ko e tuʻi mo e houʻeiki ko e Fale Alea ia. Sai, ʻoku ʻikai kakato ai ʻa e foʻi faʻi kavei koula ia. Ko e fakaʻapaʻapa ia. ʻA ia ko hono moʻoni ia ko e Fale Alea ʻi loto. Manatuʻi ko ʻeta talanoa fakapolitikale. ʻOku ʻi fē kakai, ʻoku nau tuʻa nautolu ia mei he Fale Alea. Sai, pea ʻi he finangalo ko ē ʻa ʻEne ʻAfio ʻo pehē, fakahū mai ʻa e kakai ki loto. Ko e taimi eni naʻe fakahū mai e kakai ʻe Sylvester. Ke fai ko ē ʻetau tauhi vā, pea fiti pea mo ʻetau sisitemi fakatonga, ko e tuʻi, houʻeiki pea mo e kakai. ʻI heʻetau nofo fakafonua. Sai, ko ʻetau ō mai ko ē fakapolitikale, naʻa tau lele mai tautolu ia, naʻe misi e kakai ai. He ko e Fale Alea, he ko e Fale Alea pē ʻa e tuʻi pea mo e houʻeiki. Ke kakato fenāpasi fakapolitikale mo ʻetau fonua, kuo pau ke fakakau mai e kakai. Ka ko e fehuʻi ia ko ē ʻete muimui ko ē ʻa e hisitōlia, ko fē faʻahinga kakai ke tau hanga ʻo ʻomai. Manatuʻi ko e ʻomai ko eni ke hā, ke tau tokoni pē ki he foʻi vīsone ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ʻomai ko e kakai na, ko e kakai ʻuluaki, kau fakafofonga ʻuluaki eni, ko e kakai pē naʻe nima mālohi. ʻA ia ko e tama pē naʻe nima mālohi, ngoue lahi toutai ʻi Tonga mo meʻa, ʻosi ʻotomētiki pē ʻene hū ʻana ki Fale Alea. Ka ko ʻeku fakakakai ʻeta kiʻi sitepu ke ta sio ai. Sai, tau ʻunu mai ha foʻi kuonga, ʻoku tau ʻunu mai tautolu ia ʻo sio ko e kakai hoko, ko e kakai ʻoku nau pisinisi. Fakatahaʻi hangē ko ʻeta talanoa ko ē ki he kiʻi sitepu, tau lele mai he sitepu ʻakau, sitepu ukamea ko eni. Tau lele mai he nima mālohi, tau heke mai ki he foʻi kuonga hoko, ko e tokotaha ʻoku ʻi ai haʻane pisinisi. Ka tau ʻilo pē he tau lele mai, ko hai fua kau tama naʻe nau pisinisi, nautolu pē naʻa nau ō ki Fale Alea. Pea tau fononga mai ko ē foʻi kuonga ko eni, foʻi kuonga mālie eni Sylvester. ʻOku tau fononga mai ʻi he kau kanititeiti ʻoku ʻi ai honau mataʻitohi. Ko ʻene, ko e kuonga eni ʻo e ako. Pea tokua ka ʻi ai ha, ko e kau ako te nau hanga ai ʻo ʻai ke nonga e fonua ʻoku nau maama. Ka ko e sio e kau ako Sylvester, mo vetevete hotau fonua, ē? ʻI he ngāue ko eni ʻa e kau mataʻitohi he foʻi kuonga ko eni. Pea, ko e vīsone ko ē ʻoku haʻu ko ē ʻa e tolu ni fungani ia, ko e foʻi sisitemi foʻou ʻaupito pē eni ia Sylvester Fale Alea. ʻA ia ko ʻetau foʻi, ʻa ia ko e fakatalanoa, ʻoku tau ʻalu mei he foʻi sitepu ki he foʻi sitepu, ko honau ngataʻanga ko ia, ʻoku tau kiʻi sitepu atu ʻo ki muʻa. Ko ia. ʻA ia, ʻamanaki ko e mālō ʻaupito e fakakaukau ko ia. ʻEku tui fakafoʻituitui ko ē ʻaku ia, ʻoku ʻikai foki ke u tui au ki he talamai ha taha. He ʻikai ke faingamālie ha taha ke kemipeini naʻe ʻikai ke Fale Alea. Pe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo ha taha ʻoku nofo muli. Pe ko ha taha faingataʻa. Pe ko ʻeku tui ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻa e taha kotoa pē ke hū ki Fale Alea. Naʻa ku fanongo hifo he polokalama naʻe pehē ai ʻe Lavulavu, ʻo fakakalakalasi e kau politikale, kalasi mahalo naʻe ono. ʻOku ou tui mahalo ʻoku kau hifo ʻi fakakalasi ko ia hano taki halaʻi e kakai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi he anga ko ē ʻetau tui atu ko ē he konisitūtone, ʻoku ne fakaʻatā e taha kotoa pē ʻi he konisitūtone ke tau lea, mo tau tohi, mo tau pulusi, mo tau fakaanga ha faʻahinga meʻa fekauʻaki mo e puleʻanga he politikale, he ko e tukuhau ia e fonua pea ʻoku ʻatā e taha kotoa ke lea. ʻOku ʻikai ke fakangatangata. ʻOku hangē e foʻi meʻa ko ē ha foʻi tuʻu maluʻi ko ē he kilikiti. Kae kehe, ka ko e poini ia ʻoku ou fiemaʻu ke ta talanoa ai. Ko e poini ko ē ʻoku ou fiemaʻu au ke ta hoko atu ai, ko ʻeta feinga taua ke ta hanga ʻo fakamahino ki he kāinga Vavaʻu 16, ʻa e mahuʻinga hoʻo kanititeiti, pea mo e meʻa te ke foaki ki he kanititeiti, pea ke liliu, ke foʻou, hangē ko ē naʻa ke lave ki ai. ʻUluaki ko e foʻi meʻa mahuʻinga ʻe taha, kuo ke ʻosi talamai. Ko hoʻo ngāue ʻoku ke fai, ko hoʻo hanga ʻe koe ʻo analyze e ngaahi information ʻo ʻave ki Vavaʻu 16, ke nau toe maama ange, ko e faʻahinga kanititeiti ʻoku ke fiemaʻu ke ke fai. Ko e meʻa ʻoku ou fie lave atu ki ai, ʻamanaki ʻoku ou fie fehuʻi atu kia koe. Ko e hā fua e ngaahi meʻa, kapau ʻe fili koe Vavaʻu 16, ko e hā fua e ngaahi meʻa te ke fai Fale Alea maʻa Vavaʻu 16? Kuo ke ʻosi kiʻi fakakaukau ki ai pe ʻoku kau ia he utu e maʻala. Pe ke loto pē ke nofo pē haʻuhaʻu māmālie pē ʻi hono fakapulapula mo e tō mo e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai haʻo kiʻi fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ē te ke lava fai, ʻo kehe ia mei he kau fakafofonga he taimi ni. Ko ʻeku ʻuhinga ʻo kehe ʻaupito ia mei he kau fakafofonga. Ko ia Solo, ʻo hangē ko e fehuʻi, ē? Ko ia. Ke hanga pē ʻo takitaki au ki he lavulavu. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi poini mahuʻinga ia ai. ʻOku lelei ʻaupito ʻoku tuʻu mai Solo. ʻAki ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, ko e mahuʻinga ko ē ʻete hoko ko e faʻētangata ke kohikohi ʻia kita ʻa e fānau ʻo e tuofāfine. Ka ʻoku ke hanga ʻo fokotuʻu e fakakaukau ko ena Solo, ka ko e foʻi issue ke. Kapau ʻe ʻita lavu ia taua. Ko ia. Pea ʻoku tonu ke lea mai ai ia ke ʻalu ai ia hoko ko e mehikitanga. Ka ʻoku te ta toe lea ki ai. Ē. Ka ke ka ko e foʻi fakakaukau ko eni Solo, ʻoku fekauʻaki ia pea mo ʻetau fili. Ko ia. Ko e meʻa naʻe lave ka lavu ia. ʻOku hangē ko eni. Kapau te tau hanga ʻo ʻuluaki kinikini ki, ko ia, ko ia. Kapau te tau hanga ʻo fakalahi ʻa ʻetau, manatuʻi ʻetau foʻi lao ʻa e totole ke haka kanititeiti ko e koloa pē ke kaua taha, pea ʻoua te ke meimei fakatafa, fakahoko ko e meʻa foʻou pē, tau hanga hiki, tau hanga ʻo lau te tau toki ia, hangē ko eni. Tau hanga fakalahi, ʻoua te tau hanga lele, ʻo te toʻo ke meimei siasi, pea ʻalu ko e fili kanititeiti. Sai e foʻi tuʻunga ko ia Solo ʻoku ou pehē ai. Tau hanga muʻa hiki e foʻi fakakaukau ko eni. ʻUhinga he ko e ha tau fili palesiteni he tau kau ʻa Tonga. Ko e fuʻu meʻa eni ʻa e puleʻanga, pea ʻoku pelepelengesi. ʻOku hangē ko hono milimili e kiʻi foʻi vāsua pe mataʻitofe, ʻa ʻene foʻi mataʻitofe, ʻoku milimili ke aʻu ki he ulo ʻaupito. Hangē ko e lau ko ē ʻa e meʻa, ko e moʻoni ʻoku fifisi ulo. Ko ia. ʻOku hala pē he viʻi. ʻA ia kapau te tau hanga ʻo kiʻi hiki hake ki ʻolunga ʻetau lao meʻa fakafili ʻo pehē ni. Ko e kanititeiti ko ia ʻoku fiemaʻu. ʻUluaki kuo pau ke taʻu 21, ua ʻoua naʻa ke meimei siasi, tolu ko e minimamu ki he ako, ki he maʻu haʻo petisolo. Ko ia. Te tau lele ai. ʻOku ou tui ko e foʻi toʻo pē ko ia. Kau tama ko eni ʻoku longoaʻa noaʻia mo meʻa, ko ʻenau ʻosi pē ʻo ia ʻo e teuti. ʻAi ke ka ko e taha ia e ngaahi fakakaukau pē ʻoku ou hini atu ē, Ko ia, Star. Ko ia. Ko ʻetau hanga ia filifili he ko e vaʻinga mo e puleʻanga, ko e ka tau kalapu kau ʻa Tonga, ko e ka tau fili meʻa he siasi, ko e ka fili ha community, ka ko e fuʻu puleʻanga, ko e ʻulu eni ʻo e kakai. Pea ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ha kiʻi foʻi maka ia ʻoku toe ʻilaʻila. ʻOku fiemaʻu ia ke mili ke aʻu ki he tangilengila moʻoni, hūfanga he fakatapu. Ko ia. Pea ʻai ʻo tui he tangata Tonga hono kahoa ʻo hangē ko e kau superstar, ʻoku nau fakaʻofoʻofaʻia mai kakai. He ko e meʻa ʻoku tau lau ai, ko e koloa pē ke taʻu 21, pea ʻoua ke ke meimei siasi, pea ke haʻu ko e kanititeiti. Tau hanga hiki ʻetau ngaahi sisitemi ki ha foʻi tuʻunga. Māʻolunga, ē? Tau ai ke tau filifili ai pē. ʻOku ou tui mahalo ko e taimi ni ʻoku kiʻi, mahalo ko e ʻosi ʻene maka ko ē ʻa e telefoni pea mo e komipiuta ko ē ʻa ʻAmanaki. Pea neongo ʻoku mālie ʻa e fakamatala ʻa ʻAmanaki, kamata ke hopo atu ʻa ʻAmanaki ki he foʻi konga mālie ʻene fakamatala. Ka ʻoku ou tui ē kāinga fanongo, kuo fakaʻilonga mai heʻene motu ko eni, kuo maha ʻa e laptop ko ia ʻa ʻAmanaki. Kae tuku pē muʻa ke ʻai ha kiʻi miniti ʻe taha pe ua, ke tau toe talitali ange naʻa toe hū mai ʻa ʻAmanaki ki loto, ke lava ke hoko atu ʻetau polokalama. Pea kapau he ʻikai ke te hū mai ʻa ʻAmanaki ki loto ni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe ngata ai pē ʻetau polokalama ko ē ʻi he hoʻatā ni. Kae toki, ka mou manatuʻi ange ko ʻapongipongi, ʻi he taimi 7 ko ē ʻa Nuʻusila ni, pea mo e taimi 8 ʻa Tonga, ʻe toe hoko atu ai ʻa ʻetau polokalama talanoa politikale, ʻa ia ko e polokalama hono ua ʻe maʻu faingamālie ki ai ʻa Piveni Piukala, ke ma fakahoko atu ʻa e polokalama talanoa politikale ʻi he efiafi ʻapongipongi, ʻa ia ko e efiafi Tuʻapulelulu, ʻa ia te ma talanoa atu ai pea mo Piveni Piukala ʻi heʻetau polokalama tatau pē ko eni talanoa politikale, taimi 7 ʻa Nuʻusila ni pea mo e taimi 8 ʻa Tonga. Taimi tatau pē ʻoku ou fakaongo atu pē ʻi he Tuʻapulelulu ko ē ʻo e uike kahaʻu, ʻoku faingamālie ki ai ʻa e fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu ʻUluaki, ʻa ia ko Siaosi Pōhiva, te ma fakahoko atu ʻa e polokalama talanoa politikale ai pea mo Siaosi Pōhiva ʻi he taimi 7 ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia ko e taimi 8 ia ʻa Tonga, pea ke toki fikaʻi ai pē pe ko e fē ʻa e vahefonua ʻoku ke ʻi ai, ʻe fakahoko atu mei ai ʻa e talanoa ko ia, ʻi he taimi ko ē ʻe fakahoko atu ai e talanoa politikale. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻi he motuhia ko ia ʻa e neti, ko eni ʻoku teʻeki ai ke toe fakaʻilonga, ʻoku toe hū mai ʻamanaki, pea ʻoku ou tui mahalo kapau ʻe ngata ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni, ka te ma toe feinga pē ke toe fakahoko atu ʻi ha faingamālie kehe, ha hoko atu ʻa e talanoa pea mo ʻamanaki, he ʻoku kamata ke tau tō atu, kamata ke taki mai ʻamanaki ke ʻunuʻunu mai ki he ngaahi tafaʻaki fakapolitikale, he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e Fale Alea, mo ʻene ngaahi vakai ki he, ko e ngaahi kanititeiti foʻou ia, ʻamanaki ke ne hū ki Fale Alea, ʻoku ʻi ai pē ʻa e niʻihi ia kuo nau ʻosi taukei Fale Alea, pe kuo nau lolotonga fakafofonga lolotonga he Fale Alea. Pea ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingofua eni ki he kau kanititeiti foʻou, ke nau fepaki, ko e pole lahi eni ki ʻamanaki. Pea naʻa ku fakaʻamu he ʻaho ni ke takitaki mai e fakamatala ʻamanaki ke aʻu ki he ngaahi, ki he tuʻunga ko ia he Fale Alea, ke mou fanongo ki ai, he ko e meʻa lelei ʻetau fanongo tonu mei he niʻihi ko ia kuo nau pole ke nau kanititeiti Fale Alea. Ka ko e pango pē ʻoku motuhia e laine, pea heʻikai ke lava ke toe hoko atu ai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kāinga, kae tuku muʻa ke tau ngata he ʻetau polokalama ʻo e hoʻatā ni. ʻOku sai pē he ʻoku ʻikai ke foʻou kiate kimoutolu ʻe kāinga ʻa e tokotaha ni, he ko e tama ni ʻoku ne fai ʻetau fananga mo e ngaahi talanoa politikale, pea kuo ʻosi anga pē ʻamanaki ia he ngaahi tuʻunga ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou siʻi tuku taimi ka mou lava ʻo mamata mai ki heʻetau polokalama live ʻo e hoʻatā ni. Meʻapango pē ko e motu ʻa e laine, pea ko eni ʻoku, ko e ʻuhinga pē ʻoku kiʻi fakatalanoa atu ʻaku ia, ko mo ʻoku ʻamanaki pē naʻa ʻohovale kuo toe kiʻi maʻu ha kiʻi meʻi maka ʻamanaki ka toe hū mai ki loto he ʻoku ou fakaʻatā pē laine ki ai, ko e ʻuhinga kapau ʻe lava ʻo te u fakatokangaʻi hifo kuo hū mai, ke toe lava pē ʻo hoko atu ʻetau talanoa, ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taimi ni ʻoku ou tui ʻoku ʻikai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakahoko atu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he kau fanongo, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻīsiu ʻoku ke mahuʻingaʻia ke ke kau mai ʻi he polokalama. ʻOku ʻi ai pē mo e polokalama ʻoku fakakaukau ke fakahoko ko e leʻo ʻo e kakai, ʻe lava pē ke fai ha talanoa ki ha meʻa fakaako, pe ko e talanoa ki he ngaahi ʻīsiu fakasōsiale ʻoku lolotonga hoko, mo e ngaahi palopalema ʻe lava ke fai ha vakai ki ai. Ko e polokalama ko eni talanoa politikale, ʻoku meimei lahilahi ia ki he talanoa politikale. Ka ʻoku ou fakaafe atu ki ʻapi na kapau ʻoku ʻi ai ha kakai ʻiate kimoutolu, ko e ngaahi taukei mo e ʻilo ʻe ala tokoni ki he kominiti Tonga ʻi muli ni, pe ko Tonga, pea ʻoku ou fakaafe atu ke ke tohi pe te ke fetuʻutaki mai, ke lava ke fakakaukauʻi ha taimi ke fakahū ai, ke fakahū mai ai ke kau ʻi he ngaahi polokalama ko eni, ke vahevahe ki hotau kāinga ʻa ha ngaahi ʻilo mo ha ngaahi taukei ʻe lava tokoni ki heʻetau fononga. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa pē te tau lava fai, ko ʻetau fetokoniʻaki, mo tau ngāueʻaongaʻaki ʻetau mītia sōsiale he ngaahi talanoa tokoni mo lelei pehē. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he ngaahi tui fakapolitikale, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku fefiohi ʻi hotau loki ni ʻa e ngaahi tui kehekehe pē, ka mou kātaki fakamolemole, ko e niʻihi pē ko ē te nau ʻatā ke nau hū mai ki heʻetau polokalama, ko nautolu ʻe fakaʻekeʻeke. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e tama PATOA ē, pe ko e tama Pāti Kakai ē, pe ko e tokotaha ē mei hē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē. Ko e taimi ko ē ʻoku fakaafeʻi kinautolu, ko hai pē ko ē ʻoku ʻatā he taimi ko ia tali mai, pea te tau fakaʻekeʻeke leva ke tau fanongo mei ai, pea tau toki hokohoko pehē atu ai pē. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he hoʻatā ni, mālō ʻaupito kāinga hoʻomou nofoʻi mai ʻetau polokalama, ka mou meʻa ka tau toki fetaulaki ʻapongipongi, taimi 7 efiafi ʻapongipongi ʻi he taimi ʻa Nuʻusila ni, taimi 8 ʻa Tonga, pea mo Piveni Piukala. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa ā.